صباح الخير عليكم، مرحبا بكم sur ma chaîne YouTube La Belle Assiette des Z. راني معاكم اليوم pour faire la recette d'une pâte magique. هاد la pâte magique كنت خدمت ديجا بها من قبل و j'ai posté des recettes بهاد la même pâte. وشنو اليوم je veux faire une vidéo وحدها تاع la pâte وحدها. انا après je vais travailler بها mais je vais poster la pâte la recette à la pâte. C'est une pâte très souple. Pâte magique, sans beurre, sans lait. ما فيهاش les ingrédients بزاف كيما راكم تشوفوا. Elle est très facile, sans pétrissage. و واجده نقدروا نديروا بها واش نحبوا. انا ندير بها les soufflés, toutes sortes de salés, les hamburgers, la pizza, des sandwichs. Voilà, à vous le choix. Donc واش حبيتوا ديروا بها. Elle est très souple comme pâte. نبداو pour les ingrédients. Alors واش عندي هنا؟ عندي 600 grammes de farine. Pour 600 grammes de farine واش نسحق la levure chimique, خميره تاع الجاتو، عندي خميره تاع الخبز levure boulangère، عندي un pot de yaourt nature. هذا هو واش يعطي لها الطراوه ديالها. Donc le pot de yaourt nature انا درتو لهنايا. Le même pot, je mesure une mesure تاع الزيت. عندي de l'eau tiède باش نطم la pâte ديالي. Bien sûr عندي شويه ملح و une cuillère à soupe تاع le café. واش ندير؟ نحكم pour 600 grammes de farine. هاد les 600 grammes de farine نحكم ندير la levure تاعي la levure chimique. عندي une cuillère à soupe تاع la levure chimique. Voilà. نجي نديرها، نزيد لا فارين ديالي، ندير لها لا levure chimique، donc levure boulangère، levure chimique. نجي ندير شويه ملح l'équivalent تاع une cuillère à café ونحطها دو كوتي ماشي مع الخميره. فوالا. وعندي une cuillère à soupe aussi، une cuillère à soupe تاع السكر نحطو مع الخميره ديالي. نجي نحط لو بو دياورت. فوالا. نحط لو بو دياورت ديالي ياورت ناتور تاع 100 ملغ 100 غرام بلوتو. لو بو لي يوزن 100 غرام هذا هو نحطو. فوالا. ونزيد نحط الزيت ديالي. فوالا ان بو تاع الزيت ونحرك كلش. ومن بعد نطم لاباط ديالي وشنو بالماء دافي. فوالا جوسكا اوبتونسيون دون بات تكون مول تتلاصق شويه في يديكم. فوالا. نخلط قبل هاد لي زانغريديون بيان. فوالا. تحبوا بيدكم، تحبوا تخلطوا بون كويير، با بيزون دو بيترير. طموها برك هاوليك، تقدروا ديروها جوست افيك لا كويير. نخلط بيان ونجي نطم. الماء ديالي مازال دافي. فوالا. نجي نطم بالعقل بالماء دافي. نطمها ونعاود نولي لكم. فوالا. راني طميت لاباط ديالي كيما راكم تشوفوا فيها sans pétrissage, sans rien du tout. Elle est très souple. Pour l'eau j'ai utilisé 300 ml تاع الماء دافي mais ça dépend la farine. Sincèrement parfois je mets plus et parfois je mets moins. Donc les alentours تاع 300 ml d'eau selon la farine ديالكم. هاي لا pâte ديالي sans pétrissage كيما قلت لكم، sans beurre, sans lait, sans les œufs. Donc elle est très souple. ما عجنتها ما والو، طميتها برك. نخليوها تخمر. هذه هي لا بات، نخليها تخمر ونبدا نخدم بها واش نحب. Voilà, c'était هذه هي la recette d'aujourd'hui, ma pâte magique pour toute utilisation. On te la ان شاء الله pour une autre recette. Merci.